chikalata chimenechi chalembedwa pa 6 March mchaka chino cha 2025 ndipo chikupita ku anduna azamalonda amenewa ndi olemekezeka Engineer Vitumbiko Mumba. Komanso chikalata yomweyi tayipereka kwa mkulu wongogwirizira wa kampani ya sugar yaikulu muno Malawi ya Irovo. Komanso kalata yomweyi tawatumizira tawagawirako a Vincent Nkhoma amene amayang'anira bungwe la CFTC amene ntchito yawo nkuonesa kuti pakhale chilungamo pochita malonda mdziko muno. Chikalata chimenechi chili pamutu onena kuti pafunika pachitike kanthu ndithu kuonena kuti tithane ndi vuto la sugar Malawi muno. Ife asidedi amene timayankhulira Malawi komanso amene timapanga kalondolondo pamene zinthu zikuyeneka kuyendera, tapanga chiganizo chowalembera anduna kalatayi poyambirira kuwafunira zabwino popeza kuti angowasamusa kumene kuchoka ku nduna ya zantchito nkubwera ku nduna ya zamalonda. Koma ngakhale angosamuka kumene sadachite bobobo, abwera pa ground nkuyamba kugwira ntchito. Amalawi eni ake aona andunawa akuyenda kusakasaka kuona kuti kodi zikuchitika ndi chani kuti sugar asowe mdziko muno. Pamene tikuwafunira zabwino andunawa timafuna tiwaziwise ndi chake tawalembera kalatayi kuwafotokozera kuti ntchito imene mwayambayi ndi yayikulu. Ntchito imeneyi singathe pongoyendera mu masitolo kokha, ndipo timafuna tiwasimikizire pano mosapindira ndefu mkamwa kunena kuti zimene aona m'masitolo sadayambepo, sanaone kanthu. Kunkhani ya sugar kuli zinthu. Ndimafuna anduna muziwe kunena kuti sugar ndi chikhamu pachokha mdziko muno ngakhalenso kumayiko ena. Chifukwa cha chimenecho tikuganiza kuti ntchito imene mwayiyambayi ndiyofunika kuti musayigwire nokha, muyigwire ndi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo Amalawi eni ake. Tinene pano mosabisapo kanthu kuti ntchito imeneyi mukayikakamira simuyikwanisa, mapeto ake muvulala. Tikunena zimene zifukwa chani? Tikunena pano mukudziwa kuti musuga muja mumayeneka kukhala michere yofunikira ngati vitamin A imene imafunika kwambiri mthupi mwa anthu. Koma chifukwa chonena kuti sugar uja amagulisidwa ngati chitsulo cha ndege, amagulisidwa ngati kuti sapangidwa kuno ku Malawi, ndiye kuti pamenepo ngati dziko tikuamana anthu ena mwayi, ana ena mbadwa zina za dziko lino kuti azipeza mwayi wolandira opeza nawo vitamin, michere ya vitamin A. Ndanena kale kuti pamene tikulonjeza kuti tigwira ntchito limodzi, tigwirane ntchito limodzi tonse Amalawi ndi anduna a Vitumbiko Mumba kuti tithese chikhamu chimene chili ku sugar, pali zinthu zingapo zimene andunawo afunika kuti aziziwe. Choyambirira nchonena kuti mdziko muno chasanduka chizolowezi kunena kuti January, February, March ndi kumayambiro kwa April mumasowa sugar mdziko muno. Koma chodabwisa ndichopasa manyazi kwambiri nchonena kuti kampani zimene zimapanga sugazo zimapanga maphindu aphwamwama nthawi zina zake kupitirira 700%. Ndiye kumadabwa kuti kodi sugar ngati akusowa ndiye kuti akupangidwa ochepa. Akanakhala kuti opangawo sakupeza phindu ndiye bwezi kuti nkhasako kuti azifutikiranji kumapanga katundu oti sakugulisa. Koma sugayo ngati akusowa ndiye kuti amachepa. Chifukwa chani kampani imene imapanga, kampani zimene zimapanga sugar sizifuna kuonjezera sugar wawo kuti sugar samasowe mdziko muno? Chifukwa chaka chatha Amalawi ndi ene yake ni mboni kuti takhala tikuyankhulanso nkhani za sugar. Mwina pongofuna kuwakumbutsa Amalawi amene amakonda kuyiwala, bungwe la sidedi nkhani ya sugar si alendo, takhala tikugwira ntchito zosiyanasiyana. Ndiye funso kumanena kuti ndifukwa chani chasanduka chizolowezi kuti January, February, March, April kuyambirira mdziko muno mumasowa sugar. Chinthu chachiwiri choti anduna adziwe nchonena kuti kudapangidwa lingaliro lonena kuti kulibe lamulo loziwika bwino kupatula lija la Control of Goods Act limene limayang'anira nkhani za sugar. Pamene chikhalirecho mayiko onse amene ayandikana nawo ali ndi malamulo awo. Ndiye anthu ena akufuna kwabwino adapanga bill imene amayitchula kuti sugar bill. Koma
pali njomba lero aisinthe mawa aisinthe nkucha atiuze kuti ikulowa kwa zaka 11 zapitazi bill imene ikukanika kuti ikalowe ku nyumba ya malamulo anthu ayikambirane. Chifukwa cha chimenechi anthu ena amene amasatira bwino za shuga akuti Ilovo ndimene inasanduka unduna wa za shuga muno Malawi. Chifukwa amangozuka ndi kupanga chilichonse chimene akufuna, chifukwa palibe lamulo lililonse limene limawapangisa kuti azikhala ngati kuti akhala mu line. Chinthu chachitatu nchonena kuti mukapita kukayankhula ndi anthu amene adapanga chisankho chopereka minda yawo, kuti mukayankhula ndi anthu amene amagwira ntchito kulima nzimbeyo, ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Sakupeza phindu lilonse pa thukuta lawo, sakupeza phindu lilonse pa minda yawo. Komanso mukayang'anitsa kuboma lero tikudandaula forex, ndi anthu amafunsa kuti kodi amene amapindula pa ulimi wa nzimbe kapena pa malonda a shuga mdziko muno ndi ndani? Chifukwa bomalo silikupeza phindu, alimiso sakupeza phindu. Padakali pano pa anthu amene akugwira ntchito m'minda ya nzimbeyo sangakwanisonso kugula shuga. Chinthu chachinayi nchonena kuti anduna adziwe kuti kampani ya Ilovo idakatenga chileso ku bwalo lalikulu la High Court kulesa nthambija ya CFTC kunena kuti isawakakamize kuti asise mtengo wa shuga ndi 25 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Zimene zachitika mu August 2023 mpaka na pano chileso chimenecho sichinachosedwe. Komanso bungwe limene la CFTC lidagamula kunena kuti mkulu woyimira boma pa milandu aifufuze kampani ya Ilovo ndipo ayimbe milandu. Chigamulocho chidakalipo, koma mkulu woyimira boma pa milandu komanso CFTC singalamule kampani ya Ilovo kuti isise shuga ndi 25% chifukwa chonena kuti kuli chileso. Mpaka na pano chileso sichinachosedwe. Bungwe la CFTC linapita ku kotiko mu Okutobala, ndipo a judge a Charlotte Wezi Malonda adanena mu bwalo kunena kuti chigamulo chawo apereka pakatha masiku 30 munali mu Oktoba 2023 mpaka na lero masiku 30 sanathe. Timafuna anduna mudziwe zimenezi. Chinthu cha number 5 nchonena kuti nyumba ya malamulo imene imasogozedwa ndi mkulu zokambirana a Richard Chimwendo Banda amenenso ndi nduna kumeneko akukhalira ripoti la kauniuni amene anachitika koyamba mu mbiri ya dziko lino pa nkhani za shuga. Ndisindike pamene kuti mbuyo monsemu nkhani ya shuga anali maloza, anthu samalonda okambirana kuti shuga wakwera mtengo, kuti shuga usowa chifukwa chani, anthu ankangoyang'ana. Koma tithokoze kuti abwera anduna olemekezeka a Simplex Chichola Banda, iwo adayima ndi Malawi ndikuyamba kuonesesa ndikujoyinana nafe pa nkhondo yonesesa kuti shuga atsike mtengo. Mwamwayi Mulungu amapereka anthu atsogoleri. Kunalinso mtsogoleri wina ku nyumba ya malamulo yoona za malonda ndi zokopa anthu olemekezeka apo nkhoma amene titalemba kalata ya madando kupita kwa speaker. Iwo adasogolera mkumano woyamba womva kuti kodi chikuchitika ndi chani mdziko muno kuti shuga azidula ngati kuti amapangidwa kunja. Koma ripoti imene chomvetsa chisoni Malawi ndimafuna ndidziwe kuti nyumba ya malamulo kuyambira 2023 sakufuna kuti aivomereze. Mmenemo munapangidwa mfundo zoti shuga asike mtengo, mmenemo munayikidwa mfundo zoti shuga asamasowe. Ndiye amene muli ni mwayi mwafunse mkulu wa zokambirana ku nyumba ya malamulo Richard Chimwendo Banda kuti kodi chifukwa chani ripoti imeneyi nyumba ya malamulo sili kufuna kuti alivomereze. Ndibwereze pamene kuti kuli ripoti la the first ever sugar public inquiry imene inachitika mu July 2023 mpaka na pano ripoti limenelo ku nyumba ya malamulo aphungu mosogozedwa ndi mkulu wa zokambirana kumeneko Richard Chimwendo Banda sakufuna kuti alivomereze ripoti imeneyi. Ndiye mafuna kuti anduna aza malonda mudziwe zimenezo. Chinthu china choti mudziwe nchonena kuti kufikira lero kuli konse kumene amaponza zinthu amakhala ndi kamalo pamene amagulisirako zinthu zawozo. Mukapita ku Bekale mupeza kuti ali ndi mavani amene amanka madera na amagulisa kuma wholesale mwakapikulisa. Koma ukalowa Bekale amakulola kugulisa sugar, amatha kugula amalola kugulisa pepani, amalola kugulisa bread. Koma ndifuna ndikuwuzeni lero kuti simungapite kudwangwa palibe angagule kolo paketi imodzi ya sugar. Ilovo salola kugulisa sugar kwa Malawi.
pompo amampanga sugar amapitisa kwa madistributor. Kodi ndifanya chani Irovo imaoneka ngati kuti sifuna kupanga interact ndi Amalawi directly pamene tikuzoti company yo ilipo ifa cha Amalawi? Ndiye zinthu 6 izi ndimafuna kuti anduna muziziwe musanapange chiganizo china chopita chisogolo. Titakuziwisani zimenezo timafuna tipezerepo mwayi popeza kuti inu kachidwe kanu ka zinthu nkamphamvu komanso kosiyana ndi nduna zina zimene zimangogona tulo nkumazilemeresa. Timafuna tikupempheni kuti msiku muno tili ndi lamulo lija lopempha mautenga mosavuta. Kuzera mwa inu timafuna kuti kampani ya Irovo ibwere poyera ibwerese zinthu izi. 1. Ma contract ndi migwirizano imene adasainirana ndi anthu amene amagawa sugar amene amachula kuti ma distributor. Kodi adapasana mgwirizano wa muyaya? Ngati sulu wa muyaya, kodi adagwirizana kwa zaka zingati? Chinthu chachiwiri, timafuna kampani ya Irovo kuzera kwa inu anduna azamalonda ibwere poyera iuze mtundu wa Malawi kuti kodi chaka chimene chatha ichichi nzimbe imene ambuti sugar amene tikumaliza adapanga sugar ochuluka bwanji? Kodi mwa sugar ameneyi ndi ngati amene anamugulisa kuno? Kodi sugar amene anapitisa kunja ndi ochuluka bwanji? Andikunja kwake akupita kuti andakupita motani? Kodi misonkho yoyenerera ikulipiridwa pa malonda amene akuchitika awa? Chinthu china timafuna kuti kuzera mwa inu anduna kampani ya Irovo ibwere poyera inene kuti kodi anthu amene amagawa sugar awa adawapasa sugar ochuluka bwanji? Poyambirira price worth, kachiwiri right price, kachitatu chipiku, kenako kalaria, pomaliza simama general dealers. Ndibwereze apa makampani ndachula apa ni makampani amene Irovo ikapanga sugar amawapasa, akawapasa iwowa ndi amene amakagawa sugar uja madera osiyanasiyana. Ndipo mafuna kampani ya Irovo ibwere poyera inene kuti kodi muchaka chimenechi mugwizano umene ulipo right price anampasa sugar ochuluka bwanji, price worth anapasa matani angati, chipiku anawapasa matani angati, kalaria anawapasa matani angati, pomaliza simama general dealers adapasa matani angati. Izi zitithandiza chifukwa choti tapanga kafukufuku wambiri ngati asidedi ndiye tikudikirano tikhale ndi mautenga awa kuti tibwere tiauza Malawi kuti kodi kwenikweni chachitika kushuga ku ndi chani. Ife tikuganiza kuti malinga ndi mmene mwayambira Amalawi ambiri olemekezeka amumba akukondwa nanu, ndiye timaganiza kuti nkhani iyi simuyikhalira. Chifukwa chani? Kupatula kuti ndinu achidwi kuti mwaphule moto Amalawi pa moto, mulinso ndi kuthekera kuonena kuti mutithandiza tithandizane kuti chikhamu chimene chili ngati sugar chithe. Chifukwa chani nkhani imeneyi ili yofunikira? Ndimafuna mudziwe kunena kuti kupatula pa mafuta a galimoto sugar amakhuza kwambiri chuma cha dziko lino. Pa Chingerezi amati ali ndi multiplier effect. Choncho tikuganiza kuti kalata imeneyi simuyikhalira. Mukayikhalira zikhala zodabwisa fa padakale panopa chiyembekezo cha Malawi chili kwa inu. Ndipo Amalawi ambiri akunena mosapindira ndevu nkamwa, mosapshatira kuti akanakhala kuti mmene anachoka olemekezeka a Simplex Chihola Banda kunduna wa zamalonda kunabwera vitumbikwe mumba, lero Amalawi sugar sibweza kugula 2600. Ife sitikamba za black market, chifukwa tukamba pano za business yovomerezeka, za mitengo yovomerezeka sitingakambe pano. Ndikunena kuti mu kafukufuku amene achitika ku nyumba ya malamulo ife aside titanapita kukapanga kukafotokozera komiti imeneja kuti palibe chifukwa chonena kuti sugar zikwera mtengo mmene analili mucha. Tinali ndi maumboni mpaka na panopa nthawi imeneyoyo Irovo sanasusepo kanthu. Ndifake komitiyo inapereka chigamulo kuti sugar asisidwe mtengo. Ndiye Amalawi akufuna kwabwino, Amalawi amene amakonda dziko lawo akunena kuti akanakhala kuti atachoka olemekezeka a Simplex Chihola Banda kunduna umene ucha nthawi yomwe kunabwera avitumbiko mumba, bwezi panopa sugar asanafike 2.6. Chifukwa chonena kuti 2.6 yo ndiyo chulukabe polingalira kuti sugar timapanga Malawi momuno.
sugar yonso akapitisa kunja amampitisa pa mtengo wozizira. Zimene zikuyankha pano umboni ulipo. Komanso mungopita mukayang'ane ma statement yawo. Airovo amapanga post ma statement yawo pa internet. Mupite mukaone, mukapange masamu amaonesa pamene pa sugar amene akulisa miziko muno ndi sugar amene akulisa kunja. Mukapanga masamu akuonesera nintu kuti sugar amene amapitisa kunja amapitisa mochipa kwambiri. Nthawi ndapanga kafukufuku ndimaonesa kuti sugar ali pa 1500 Airovo amapitisa kunja sugar oja pa 500 kwacha. Chinthu china chimene Malawi tifunika zikambirana pano nchonena kuti nthawi yakwana kuti Airovo azitiuza kunena kuti mitengo imene chamapanga bwanji, chifukwa titafusa alimi amene amalima nzimbe ku Chikwawa, ku Salima ndi ku Nkhotakota amanena kuti amawalipira pa kilo la sugar. Nthawi imeneyo amawalipira 500 kwacha ngati sindikulakwisa. Komano nthawi imene sugar nkuti ali pa 1.5. Now chimene sitimauzidwa Malawi nchonena kuti nzimbe pa Chingerezi amanena kuti is a high value crop. Akaitenga nzimbe ija akakaifinya mumatuluka madziwo na amene amapanga sugar wa mabulu amene tikunziwa uja. Madzi ena sapanga mabulu. Madzi osapanga mabuluwo amachosako ethanol. Ethanol yo amakhala pa magawo awiri. Pali ethanol wina amagwisa ntchito ma factory kuchapita zisulo amene yosadyedwa, ndi pali ethanol wina amapangira zakumwa zija zimene timatipangisa kuti tizivina madansi zakumwa zaukali. Kuchoka pamenepo amachosako zinthu zina zimene amapasa zakudya za ng'ombe. Amachosakonso zinthu zina zimene amapanga tala nkumagulisa. Zosala zinazo amakazipanga process nkumapangira magesi. Nde anduna nimafuna apati fasepo tichedwepo kunena kuti mwina timafunika tipange kalondolondo kuti kodi phindu limene limapezeka kuma products enawa kupatula granulated sugar, granulated sucrose, kodi phindu limeneli silikuyeneranso kuti lizikafika kwa mlimi unja? Kodi phindu limeneli silikuyeneranso lizikafikanso kuboma? Kodi phindu limeneli silikuyeneka kuti lizikafikanso kwa uja akupalira nzimbe uja? If we are serious about the sugar issue in Malawi, these are the issues that we need to discuss. These are the issues that should dominate the public discourse. Ndezikatere kumankhala tima intimidation tingono. Airovo amalipira nsonko. It is an obligation. Aliyesenu ayinika kulipira nsonko. Komano kulipira nsonko is not that you are insulated, that you should not be held to account. No. This is an open society. Malawi is a democratic society where players both in the private and public sector ought to play according to the rules of the game. What I'm saying here is sugarcane is a high value crop that, apart from the granulated sucrose, there is what is known as ethanol that is divided into two. We have got edible and industrial ethanol. There is bituminous that is made from there. There are molasses that are used to feed animals, and there is electricity that is generated. Therefore, there are a lot of proceeds that stem from the sugarcane. But the question is, all these proceeds trickling down to the poor farmer? Do they trickle down to the poor worker? Amene akuvutika ndi zuwa ndi mvula. So if you are really serious about addressing the sugar issues, these are the issues that should dominate the public discourse.